Hey guys, አሁን የምናየው ዳይሬክሽን አንግልስ ኤንድ ዳይሬክሽን ኮዛይንስ የሚለው ነው። ዳይሬክሽን አንግልስ ምንድን ነው? ኢትስ ዲ አንግል ፎርም ቢትዊን ዘ ኮኦርዲኔት አክሲስ ኤንድ ጊቨን አርቢትራሪ ቬክተር። ማለትም የሆነ አርቢትራሪ ቬክተር ቢሰጠን ያ ቬክተር ከኤክስ አክሲስ ጋር ከዋይ አክሲስ ጋር እና ከዜድ አክሲስ ጋር የሚፈጠረውን አንግሎች ዳይሬክሽን አንግል እንላቸዋለን። ከዛ ዳይሬክሽን ኮዛይን ደግሞ ምንድን ነው? የነዛ አንግል ኮዛይን ቫሊዩ ዳይሬክሽን ኮዛይን እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ ግራፊካሊ ያው በደንብ ለማሳየት ያህል ምንድን ነው ኤክስ ዋይ ዜድ ስፔስ ብንስል እቺ ዜድ አክሲስ ብትሆን እቺ ኤክስ አክሲስ ብትሆን እቺ ዋይ አክሲስ ብትሆን የሆነ ጊቨን አርቢትራሪ ቬክተር ቢኖረን ይሄ አርቢትራሪ ቬክተር ሌትስ ሴይ ቪ እንበለው ከኤክስ አክሲስ ጋር የሚፈጠረውን አንግል ከዛ ከዜድ አክሲስ ጋር የሚፈጠረውን አንግል ከዛ ከዋይ አክሲስ ጋር የሚፈጠረውን አንግል ሌትስ ሴይ ይሄንን ፋይ እንበለው ይሄንን ቴታ እንበለው ይሄንን ደግሞ አልፋ የምንለው እነዚህን አልፋ ብንለው እነዚህን ዳይሬክሽን አንግልስ እንላቸዋለን። ከዛ ኮዛይን ቫሊዩ ኮዝ ቴታ ኮዝ ፋይ ኮዝ አልፋ ደግሞ ዳይሬክሽን ኮዛይን እንላቸዋለን ማለት ነው። ስለዚህ የእነዚህን ቬክተር ኤክስ ዋይ ዜድ ኮምፖነንት እንዴት ነው ከዳይሬክሽን ኮዛይን ጋር የምናገናኘው? የቬክተሩ ኤክስ ኮምፖነንት ምን ማለት ይሆናል ማለት ነው? the magnitude of the vector multiplied by cosine of the angle formed between the vector and the x axis which is theta. ከዛ vy the same way the magnitude of the given vector and cosine of the angle between the y-axis and the vector which is cos alpha. Vz the same way magnitude of v cos phi ይሆናል ማለት ነው። ከዛ በመቀጠል የምናየው የሆነ ኢምፖርታንት የሆነ ፕሮፐርቲ አለ፣ አይዴንቲቲ ፕሮፐርቲ። በዛውም እንዴት እንደመጣ ቬሪፋይ እናደርጋለን። አይዴንቲቲ ፕሮፐርቲ ምንድን ነው የሚለው? ኮዝ ስኩዌር ቴታ ፕላስ ኮዝ ስኩዌር አልፋ ፕላስ ኮዝ ስኩዌር ፋይ ዋን ይሆናል። ቬሪፊኬሽኑን አሁን የምናየው ይሆናል ማለት ነው። ቅድም እንደጻፍ ነው የቬክተሩን ኤክስ ዋይ እና ዜድ ኮምፖነንት እንዴት በማግኒቱድ ኦፍ ቬክተር ኤንድ በዳይሬክሽን ኮዛይን እንደሚገለጽ አይተናል። ስለዚህ አሁን ይህን እንዴት ነው ቬሪፋይ የምናደርገው ማለት ነው? እንትኑን ሪአሬንጅ በማድረግ እንተካዋለን ማለት ነው። ኮዝ ስኩዌር ቴታ ፕላስ ኮዝ ስኩዌር አልፋ ፕላስ ኮዝ ስኩዌር ፋይ ኢዝ ኢኳል ቱ ዋን ነው የሚለን ፕሮፐርቲው። ግን ኮዝ ስኩዌር ቴታ ምን ማለት ነው? እዚህ ጋር ኢትስ ቪኤክስ ኦቨር ማግኒቱድ ኦፍ ቪ ሆል ስኩዌር ስለሆነ ይህም ስኩዌር ይሆናል ማለት ነው። the same thing vy square over magnitude of v the whole square plus vz square over magnitude of v the whole square is equal to 1 ይለናል ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር the same denominator ስላለው magnitude of v square ኮመን እናደርጋታለን vx square plus vy square plus vz square is equal to 1 ይለናል። ከማግኒቱድ ፕሮፐርቲ ምን አይተናል? for a given vector v is equal to let's say 3 dimension ላይ ቢሆን vx vy እና vz ቢኖር the magnitude of v ምንድነው? it's the square root of vx square plus vy square plus vz square ብለናል። ከዚህ ምን ዲዱስ ማድረግ እንችላለን? the whole square is equal to vx square plus vy square plus vz square። ስለዚህ ይሄንን እዚህ ጋር ስናመጣው magnitude of v the whole square over magnitude of v the whole square is equal to 1 ካንሰል ያደርጋል 1 ቬሪፋይ ያደርግነው ማለት ነው። የተወሰኑ ኤግዛምፕሎች ለማየት ያህል የመጀመሪያው ጥያቄ find the direction cosines and direction angles of the vector 10 in the i minus 10 in the k። ሁለተኛው if cos square theta plus cos square alpha plus cos square phi is equal to 1 then find
the summation of the square of the ወደ ሶሉሽን ቀጥታ ስንሄድ መጀመሪያ ዳይሬክሽን ኮዛይን እንፈልጋለን። ነገር ግን ይሄን ሁሉ ከመጀመራችን በፊት መጀመሪያ ማግኒቲዩዱን እንፈልገው። the magnitude of vector A is equal to the square root of 10 square plus 0 square, yeah, the x component, the y component, and the z component, which is minus 10 the whole square ማለት ነው, which is equal to the square root of 200 ማለት ነው። ከዛ ይሄ 100 times 2 ማለት ሲሆን ሲምፕሊፋይ ሲደረግ 10 ሩት 2 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ይህንን በመጠቀም ዳይሬክሽን ኮዛይን መፈለግ እንችላለን። ያው ኮስ ቴታ is the angle between the x axis and the vector. It's the x component of the vector over its magnitude. x component already እናውቀዋለን, it's 10, ማግኒቲዩዱ ደግሞ 10 ሩት 2 ነው። ስለዚህ ኮስ ቴታችን 1 over ሩት 2 ይመጣል ማለት ነው። ከዛ the same way cos alpha ደግሞ it's the angle between the y axis and the vector. It's the y component of the vector over its magnitude. y component 0 እንደሆነ እናውቃለን, ማግኒቲዩዳችን 10 ሩት 2 እንደሆነ እናውቃለን. this is equal to 0 ማለት ነው። ስለዚህ this implies that cos alpha is equal to 0. ከዛ በመቀጠል ደግሞ cos phi it's the angle between the z axis and the vector itself. ስለዚህ the z component of the vector over the magnitude of the vector. z ኮምፖነንታችን minus 10 እንደሆነ እናውቃለን. ይሄ 10 ሩት 2 ነው። ስለዚህ minus 1 over ሩት 2 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ cos phi it's equal to minus 1 over the square root of 2. ዳይሬክሽን ኮዛይን ጨረስን ማለት ነው። ከዛ ዳይሬክሽን አንግል ደግሞ ስንፈልግ ኮዝ ኢንቨርስ እያደረግን ሁሉንም ማግኘት እንችላለን። ኢትስ ሲምፕል እና እነዚህ ደግሞ የምናውቃቸው ኮመን አንግሎች ስለሆኑ በቀላሉ ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ቴታ ኢትስ ኮዝ ኢንቨርስ ኦፍ 1 over root 2 which is equal to pi over 4 which is or 45 degree ማለት እንችላለን ማለት ነው። ከዛ አልፋ ኮዝ ኢንቨርስ ኦፍ 0 which is equal to pi over 2 or 90 degree. phi ደግሞ it's cos inverse of minus 1 over root 2. by the way ሬንጃችን ዶሜናችን አንገላችን የምንፈልግበት ከ0 እስከ ፓይ ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር minus the cos inverse of minus 1 over root 2 ምን ይሰጠናል? ከ0 እስከ ፓይ ባለን ሬንጅ 3 pi over 4 ይሰጠናል ማለት ነው, or 135 degrees. ወደ ሁለተኛው ጥያቄ ስንሄድ ደግሞ ይሄኛው ጊቭን ነው። ምንድነው ፈልጉ የተባለው? sin square theta plus sin square alpha plus sin square phi ይሄንን ፈልጉ ነው የተባለው። ስለዚህ from trigonometric identity property we know that for a given angle theta sin square theta plus cos square theta is equal to 1. ስለዚህ from this you can deduce that cos square theta is equal to 1 minus sin square theta. ስለዚህ for the specific given angle ለእያንዳንዱ በcos square theta እንተካለን ማለት ነው። ስለዚህ at cos square theta there is 1 minus sin square theta plus at cos square alpha there is 1 minus sin square alpha, and at cos square phi there is 1 minus sin square phi is equal to 1. 1 plus 1 plus 1, 3 minus into the whole thing sin square theta plus sin square alpha plus sin square phi is equal to 1. position interchange ስናደርግ sin square theta plus sin square alpha plus sin square phi is equal to 3 minus 1 which is equal to 2 ጨረስን ማለት ነው።